Énɛ́ mɛ ce xɔ́ntɔn yɛyíkpótínkpɔ́ntɛn EAC TV Bénin sín mɛ lɛ́ɛ, mǐ kú dó fínfɔ́n, bó kú dó azǎn e jɛ égbé. Mǐ ɖó ná nɔ dó kpɛ́ ná Mawu ní ɖɔ mǐ fɔ́n bó mɔ mǐɖée lɛ́ɛ to ganjí. Ní ma kpácá mi bló, hwɛndo mɛ ní fá sín kan xo wɛ EAC TV sín mɛ lɛ́ɛ te, wɛ zɔ́n bɔ mi dó to mǐ kpɔ́n to jlɛ̌ xi mɛ. Mawu ná ka basi fí ɖé mi nɔ hɛn akwɛ́ sɔ́n bó dó nɔ xɔ okɛ́n dó alǒkan mitɔn mɛ, bó dó nɔ kpɔ́n nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ, fí lɔ sín ali ma bú. Ní ɖɔ mi zin, mi ná mɔ okún d'é mɛ. Hwɛndo mɛ ní fá gan étɔn wɛ xo, bɔ mǐ ná nɔ kɔndókpɔ́ mɛ kpódó mi kpó ná jlɛ̌ kléwún ɖé. Nyɛ mɛ e mi to kpínkpɔ́n to gǎn éhe mɛ, yě nɔ ylɔ́ nyɛ ɖɔ Victor Gbágu, bɔ mɛ e yí wǎn ná mi lɛ́ɛ nɔ ylɔ́ ɖɔ Docteur GG. Mǐ ná dó tíntɛ́n nɛgbé ná nǔwiwa lɔ, é má nyí nyɛ có wɛ ná nɔ ɛ kɔn. Un yí jǒnɔ ɖokpó ná mi, bɔ é jɛ xá ɖɔ ná mǐ ní mɔ jǒnɔ lɔ. Xó lě e mǐ ján ɖɔ lɛ́ɛ, mǐ ná se, bó ná ka sɔ́ yí nǔnywɛ́ lě sɔ́ mɛ dandan. Baba ce, mi ma wɔ lɛ́ɛ. Agbóni na mi te ɖó. Mi dó kpɛ́ ná mɛsɛn lɛ́ɛ. Un bo kú dó wǎn yí ná. Wǎn yí ná sín xó ná lɔ mi te. Yě nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Kosíɖatɛ́ Mɛtɔ́ sín vǐ Swɛn. Mɔ̌ wɛ agbɛ́ lɛ́ɛ nɔ ylɔ́ mì ɖɔ. Mɛ yí wǎn ná mi lɛ́ɛ nɔ ɖɔ Kosíɖatɛ́. Nyɛ sú nɔ nyí Bɛ̌sú Mɛtɔ́. Étɛ́ un nɔ ɖɔ Bɛ̌sú Mɛtɔ́? Bɛ̌sú lɔ wɛ nyí mɛ e ji Mɛtɔ́ lɔ. Yě mɛ awe lɛ́ɛ ka jó nǔ ɖagbe ɖé dó flɛ́n bɔ un ɖ'é kɔn wɛ zɔ́n nɔ kɔn nyǐkɔ yě mɛ awe lɛ́ɛ kɔn dó, yě nɔ kɔn nyǐkɔ lɔ dó kpɔ́. Donc nyǐkɔ ce lɔ sú wɛ nɔ nyí Swɛn. É víví ná mi ɖó mi se ylɔ́ mǐtɔn bó wá. Mǐ ná xo to lɔ sín nukɔn yi, ɖó nyí ɖɔ hwɛndo mɛ fá ján wɛ, mǐ ná mɔ ɖɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ sín ayi ná jɛ do. Mǐ nɔ se ɖó kɔndókpɔ́ mɛ asú kpódó asi kpó tɔn, ní ɖɔ é ná yi nukɔn to hɛ̌nnu lé mɛ ján wɛ, yě zé tito lé lɛ́ɛ ɖ'ayǐ bɔ gbɛtɔ́ ɖó ná xwedó, ɖó gbɛsu basi nǔvívɛ́ lé bɔ gbɛtɔ́ ɖó ná nyi dandan. To cɛ́ncɛn ná asú kpódó asi kpó, é nɔ wá jɔ bɔ nyǐkɔ lé nɔ wá nɔ tɔ́n to asi sín ali jí bɔ mǐ nɔ se yě dó afɔ gbé. Afɔ dó gbé, étɛ́ wɛ nɔ nyí mɔ̌, ba ce? É ná cɛ ná mi, fí ɖaxó wɛ mi xú nu. Ɖó égbé ayǐ ɖé hɔn égbé nǔ e jijɔ gbɛ lɔ mɛ, é wá cɛ bǔdo. Mi ylɔ́ xó lɔ ɖɔ afɔ dó gbé. Mi ɖɔ súnnu mɔ nɔ dó afɔ gbé, nyɔ̌nu sí afɔ dó gbé te. Amɔ̌ súnnu wɛ ná dó afɔ gbé ná nyɔ̌nu. Nǔ e mǐ ka ylɔ́ ɖɔ afɔ dó gbé lɔ, nyɔ̌nu e to asúxwé, bó nyí asúxwési, bó se tó ná asú étɔn bɔ yě flɛ́n bó vǐ ji. Bɔ é wá jɛ gbe ɖokpó, yě wá mɔ ɖɔ súnnu ɖěvo é yi dɔ́ nyɔ̌nu lɔ ɖe. Wú wɛ yě ylɔ́ ɖɔ afɔ. É zé afɔ lɔ sɔ́n xwé gbe bó wá yi dó gbé. Lo nyí a se ɖɔ é lé aga, é ma gǎn nyí famille xwé, é gǎn nyí fí ɖěvo. Donc ça veut dire é tlɔ́n xwé lɔ gbe bó yi dó afɔ gbé. Wú wɛ é dlɔ́n ɖɔ mɛxó lɛ́ɛ nɔ ɖɔ é dó afɔ dó gbé. Baba ce, Kosíɖatɛ́ kpódó mi kpó wɛ to fí to gǎn éhe mɛ, bɔ mi ko to nǔwiwa mǐtɔn lɔ kpɔ́n. Afɔ dó gbé, étɛ́ wɛ nɔ hɛn nǔ mɔ̌kɔtɔn wá, baba ce? Afɔ dó gbé, nǔ e nɔ hɛn nǔ wá é sukpɔ́. Un ɖɔ un dó yɛ ɖagbe EAC kabǐ EAC TV, ma gló mɛ bló mɔ. Kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ Joël e da nɔ kpɔ́ ɛgbɛ kpó ná zé e dó aga ɖi ɖé mi asú ɖɔ gbɔn ɖ'ayǐ. Afɔ dó gbé, nǔ e nɔ hɛn wá, é tíin to nukúnkɛn mɛ. Nǔgbó lɔ ma yí mi sí ganjí. Lo nyɔ̌nu lɔ da asú étɔn, bó to flɛ́n. Nyɔ̌nu e ma ji vǐ dó xwé lɔ gbe ma nɔ dó afɔ gbé ǎ mɔ. Parce que wɔ gbɛ́ kpo to kúvítɔ́ mɔ nywɛ́. Amɔ̌ nǔ e mǐ ylɔ́ ɖɔ afɔ dó gbé, nyɔ̌nu lɔ to asú étɔn xwé. Ɖě a to asú towe xwé, a mɔ súnnu ɖé, é dó afɔ gbé ná we. Ɖě afɔ byɔ́ ogbé mɛ, a ma gǎn sɔ́ gɔ̌ byɔ́ oxwé towe gbe ba. Xwé lɔ gbe é vɛ́ we. Donc to flɛ́n ɔ́, é nyɔ̌nu lɔ ɖó vǐ to flɛ́n, mǐ ná mɔ ɖɔ é kpó vǐ étɔn lɛ́ɛ kpó, kancícá lě e to cɛ́ncɛ́n lɛ́ɛ gbɔn kúvítɔ́ hwɛndo lɛ́ɛ tɔn sín ali jí ɔ́, é ma sɔ́ ɖó kancícá lɔ kpó yě kpó ba. Xó lɔ yé mi sí. Donc nǔ e ylɔ́ ɖɔ afɔ dó gbé, nǔ susu wɛ bɔ nukúnkɛn é ɖ'é mɛ. Bon, nukúnkɛn, nǔ mɔ bo jló to nukúnkɛn mɛ ma. Gbɛtɔ́ mɔ nɔzo étɔn awe tɛ́ ɖě wɔ to sísɛ́ gbɔn wɔ sú ɖó ná sɛ́. É to nukúnkɛn mɛ mɔ. Mǐ sɔ́ wá mɔ nyɔ̌nu ɖěvo lɛ́ɛ tíin bɔ yě tɔn sɔ́ nyí ta syɛ́nsyɛ́n. Bɔ ényí mǐ ná sɔ́ byɔ́ fí ɖé lɛ́ɛ flɛ́n, mǐ ná mɔ ɖɔ abǐkú sɔ́ te mɛ. Abǐkú. É nɔ hɛn nǔ mɔ̌kɔtɔn wá. Abǐkú sɔ́ d'é mɛ lo, nyɛ ɖɔ nyɔ̌nu nɔ nyí abǐkú, é ba yí asú nɔ mɛ tɔn, bɔ é ma jló ɖɔ ní nɔ asúxwé, é ná nɔ dó hǎ nukún lɛ́ɛ. Hǎ dó nukún ná zɔ́n bɔ súnnu nɔ ná gbɛ́ wǎn lɛ́ɛ. Bon, mǐ nɔ mɔ nyɔ̌nu ɖěvo, ná mǐ ɖɔ nyɔ̌nu ɖě e da asú din, bó asúxwé káká bó ji vǐ ɖokpó, bɔ yě ka ɖɔ é dó afɔ gbě. É nɔ jɔ bɔ é nɔ nyí súkpaɖó. Súkpaɖó énɛ́, bon, nyɔ̌nu ɖɔ to asúxwé, bɔ mɛ ɖé ma jló ɖɔ ní nɔ flɛ́n ba, kabǐ é cɛ táfɛ́ ɖé tán nyi ɖé, kabǐ to babǎ wɔ asú tɔn sín xwé gbe, bɔ è ma jló ɖɔ ní nɔ asú, étɛ́ mǐ ná ba yi bó dó kɔn wǐ nɛ́? Nyɔ̌nu mɔ̌hunkɔ hɛn é ná yi ba ya, é ná yi dó afɔ gbě, é gbɔn vo ná nǔ jlɔ́jlɔ́. Bon, é gǎn sɔ́ jɔ bɔ é ná ɖɔ asú étɔn tɔ́xwé wɛ, bɔ yě mɔ ɖɔ lě yě lɛ́ te klíklí mɛ, yě mlɔ mɔ do ná yě ɖe, yě mlɔ mɔ do ná asú kpó asi kpó, voilà. É nɔ zɔ́n bɔ yě nɔ wa azɔn ɖé to flɛ́n. Mi ka flán mɔ, súkpaɖó nǔ mɛmɛ lɛ́ɛ, yě nɔ gbɔ azě mɛ, yě nɔ ba yi bɔ nyɔ̌nu nɔ nyɛ dó afɔ gbě ma kpo ɖé súnnu nɔ ná gbɔn bo yi ǎ. Asúxwé ná gblé ɖe. Kabǐ é ta jɔ̌ wa, bɔ súnnu nɔ sín xɔ mɛ bɔ gligligli bɔ yě mɔ ɖɔ sísɛ́ lɔ é hú gǎn, flɛ́n é hɛn é ná dó afɔ gbě. É gbɔn vo ná nǔ jlɔ́jlɔ́ mɔ. Bon, mǐ wú súnnu nɛ́ lo mǐtɔn sɔ́ to flɛ́n. Ná mǐ ɖɔ, bon, par exemple, mi yɛkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, yě ní ma gbló xomɛ bló, mǐ ná ná akpajlɛ́. Bon, nyɔ̌nu nɔ ní e nyí, é nɔ yi axi. Bon, chauffeur lé wɛ nɔ zé spécial. Lo, a nǎ wa nǔɖé to gbɛ mɛ fí, a nǎ ɖó gbɛtɔ́ lé bɔ a ní gbá gbɔ hwenu dó nɔ kɔn. Bon, chauffeur lɔ ɖíe wá mɔ ɖɔ nyɔ̌nu nɔ nɔ to alɔ dó kwɛ́ mɛ. É nɔ dó alɔ kwɛ́ mɛ. É nyi alɔ dó asá jí nɛ́, é nɔ gbɛ́. É nyi é zé gbɔn dě, é nɔ gbɛ́. É ka mɔ ɖɔ cɛ́ngi kpɛɖé ɖě to flɛ́n, émí ka ɖó ná ɖu kpɛɖé sɛ́n mɛ, sans yě ma ka ɖó cícá. Xó lé mɛ gǎn flɛ́n, akpajlɛ́ mǐ ɖo níná mɔ. É to obligé ɔ́, é ná yi tɔ́n nɛ́gbé dó nyɔ̌nu mɔ̌hunkɔ go lě nyɔ̌nu nɔ ná dó mlɔ́ ayǐ nɛ́ forcé forcé, bó ná dó hɛn afɔ dó gbě xó kplá nyɔ̌nu mɔ̌hunkɔ, bɔ nyɔ̌nu nɔ ná gbé asú bó jó vǐ étɔn lɛ́ɛ dó. Kosílá tɛ ɖɔ dó mì ɖɔ mǐ ní kú dó nǔkúnmɔjɛnǔmɛ ná yě mɛ basí yɛ̌yi kpó tɛ́nkpɔ́ntɛn EAC TV Bénin sín mɛ lɛ́ɛ. Bé afɔ dó gbě e xó mǐ ka to ɖiɖɔ ɖagbe lé to e mɛ. Afɔ dó gbě ná xo ɖɛ ná mǐ wú súnnu nɛ́ hwɛ̌, torí nyɔ̌nu nɛ́ dó afɔ gbě bɔ a ma nyɔ́ ɛ. Nǔ nukɔntɔn títán é ná hɛn nǔ gblé ná súnnu nɔ. Parce que azɔn sín ali ná tɛ su hwɛ̌ ná súnnu nɔ, é ná wa nǔ e gbɔn gbɛ mɛ fí lɛ́ɛ kpó bɛ̌ kplí étɔn lɔ ná ɖó azɔn. Bon, énɛ́ ba yi ɖokpó. Awǔtu lé tíin bɔ mɛxó lɛ́ɛ nɔ ylɔ́ ɖɔ fluɖúzɔn. Mɛ susu jí fluɖúzɔn lɔ te mɔ, nyí mɛ lɔ lɔsú yi dín xó étɔn lé bɔ fluɖú wá wɔ gbɔn vo mɔ. Yě sɔ́ nɔ nu ahan blɔn bɛ́ fluɖú mɔ. Ahan nyí ahan hú gǎn hun. Mɛ lɔ ná bɛ́ fluɖú, é ná jɛ jeke. Bɔ è nǎ vɛdó ɖɔ nyɔ̌nu wɛ fluɖú si, c'est pas ça, hein. Mais nyɔ̌nu e dó afɔ gbě ná flú asú. Nyɛ to xwé ɖɔ gbe byɔ́ é ná flú hwɛndo lɔ. É ná hɛn nǔ gblé ná súnnu nɔ bó sɔ́ hɛn nǔ gblé ná éɖée. Ló mǐ nɔ dó, yě nɔ dó lǒ lé ɖɔ mɛ e dó vodún kabǐ mɛ e dlɛ́n, voilà, mɛ e dlɛ́n alɔ ɖokpó dó gbɛtɔ́ ló lě. Atɔn lě kpo, fí ɖé, fí ɖé. Voilà. Donc, é dó afɔ gbě lɔ, bó byɔ́ xwé lɔ gbe, é hɛn nǔ gblé ná súnnu nɔ. É hɛn nǔ gblé ná vǐ étɔn lɛ́ɛ. Fí ɖé é hɛn nǔ gblé ná vǐ lɛ́ɛ te kpowun wɛ é nɔ mɔ. Ná mǐ ɖɔ súnnu nɔ nɔ yi blɔn wá yi bɔ é nɔ mɔ kwɛ́ dó nɔ gɔ́ alɔ ná wɔ nyɔ̌nu nɔ. Din alɔ étɔn ma sɔ́ to nǔɖé go kpé ba. Yɔkpɔ́ e ná ca wúvɛ́ se yi. Xó lɔ yé mǐ sí ganjí. Bon, wú wɔ sú nyɔ̌nu nɔ xúnhlɔ́n lě e mlɔ hlɔ́n lɛ́ɛ, yě ná cɛ gǎn dó jí. Bó kɔn nɔ xwé jló ná byɔ́ mɛ ní o. Títɔn jló ná byɔ́ mɛ. Ló, xwé lɛ́ɛ wɛ to ali hun ná wɔ lɛ́ɛ bɔ é dó kwɛ́ mɔ. Din é tlɔ́n xwé lɔ sín gbe jí ɔ́, wú wɔ sú sín ná cɛ yi yɛ jí. Nɔ lɛ́ɛ ma ɖó taba. Nyɛ ka jɛ fí ɖé, olé ná ɖɔ ɖɔ afɔ un dó gbě bó byɔ́ asú ce xwé, bɔ nɛ́ dó yi gbɔn mɔ̌, wú wɔ ma ɖɔ nukɔn yi lɔ sín kanjɛ ná to xo. Xó lɔ yé mǐ sí ganjí. Donc, afɔ dó gbě nǔ e nɔ hɛn gblé lɛ́ɛ, é sukpɔ́. É sukpɔ́. Baba ce, un ɖɔ mǐ ná dó ɖɔ xó bó ná to yi nukɔn yi to nǔwiwa mǐtɔn mɛ he basí hwɛndo mɛ ní fá sín xó mɛ. Nǔɖé ma tíin vlavo bɔ yě nɔ zé dó te bɔ dó nɔ glɔ́n ali ná nǔ e basí afɔ dó gbě sín xó énɛ́ vlavo? Mɛxó lɛ́ɛ lě e yě ɖó vodún tɛnmɛ tɛnmɛ ayǐ ɖi lě mǐ ɖɔ gbɔn. Bǔgbɛ́ ɖiɖi é bɔ yě sɔ́ ɖó lǒ ná asi yětɔn lɛ́ɛ. Lě mɛxó lɛ́ɛ yě ka yi xa káká káká bó mɔ ɖɔ nǔ he din é ma jló ná kpa mɛ. Yě sɔ́ cɛ lǒ ɖó ná nyɔ̌nu lɛ́ɛ jí. Bɔ nyí nyɔ̌nu nɛ́ dó afɔ gbě fí ɖé. Nyɛ ɖɔ súnnu nɔ ma nɛ̌ tɔn mǐ kan flán mɔ, ma ján dó nyɔ̌nu nɔ sín xomɛ dɔn a. Yě ka ná ɖɔ é dɔ́ nyɔ̌nu nɔ de bó kú alukplɔ́. Kabǐ yě ní ɖɔ é dɔ́ nyɔ̌nu de bɔ mɛ lě ma nyɔ́ ɛ, é ɖo sin nu, bó sin nu wɛ anagó nɛ́ nɔ ɖɔ omi. Mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ yě nɔ dó sé ɖi kokló. É ɖɔ kokló ko. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ma sɔ́ tíin, moderniser mɛ wɛ yě wá zé dó din, yě moderniser. Yě ɖyɔ́ alɔkpa. Yě ɖyɔ́ alɔkpa lé flɛ́n. Bon, parce que osɛ́n sín tomɛ mǐ te ni. A yi zé nǔɖé dó Mlěví gǒ wɛ hɛn tukla dó, a hɛn a sɛn gan. Amɔ̌ comme é sɔ́ yi gbɔn mɔ̌, mɛ lɛ́ɛ yě sɔ́ alílɛ́. Bɔ nyɔ̌nu ɔ́ tɛ dó afɔ gbe ɔ́, o lé lě súnnu ɔ́ ná dó bɛ́ flu, má yi flɛ́n lɔ ganjí wa. Bɔ wú wɛ ná bɛ́ flu étɔn bó ná ta wútu étɔn jɛ flɛ́n. É sɔ́ tín mɔ̌ ga. Mɛxó lɛ́ɛ sí wɛ énɛ́ vɔ de. Gosílátɛ. Ɖó hwɛndo ɖokpó ɖokpó mɛ, ní ɖɔ mǐ nyi nukún bó kpɔ́n sɛ́ dó hlan, mǐ wá mɔ ɖɔ hɛ̌nnugán ɖé lɛ́ɛ tíin, bɔ é sigan nyí ɖɔ xwejí xwejí wɛ abǐ jlɛ̌ylɔ́nɔ tíin, bɔ yě nɔ kplé yě mɛ e ba sí yawó e to xwé gbe lɛ́ɛ, bɔ yě nɔ kpé dó nǔɖé ná dó glɔ́n ali ná nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Xó lě mi ɖɔ énɛ́ lɔ, xó lɔ sísó, parce que hwɛndo lɛ́ɛ mɛ din yě dó vɔ ná nǔ énɛ́ lɔ. Bon, hwɛndo ɖé lɛ́ɛ sɔ́ tíin, yě gbɛ́ kpo to xúnhlɔ́n. Amɔ̌ mɛxó lɛ́ɛ nɔ ɖɔ, nyɛ ɖɔ nyí mǐ ɔ́ jɛ hɛntɔ́nɔ sín xɔ jí bɔ è ma cí. É wá jɛ kwɛ́nɔ jí, axwá nɔ hú gǎn, wú wɛ nyí fí ɖé mi kan xó byɔ́ dó énɛ́. Ɖó mɛ ɖé ná tíin flɛ́n din, asi étɔn da afɔ dó gbě fɛ mɛ ɖé ma kɛ nu. Amɔ̌ é ná yi jɛ dó mɛ ɖé jí bɔ è ná ɖɔ, a nyɛ to mɔ̌ mǐ ná klɔ́ xwé lɔ. Jɛ ná klɔ́ xwé lɔ ɔ́, mǐ nɔ nu vodún. Mǐ ná xo Bíblu. Òbúnyá wɛ mɔ, sinon yě xo yě nu vodún ɖ'ayǐ ɔ́, ça va aller, mais yě mɔ ɖɔ ayixa mɔ ná nǔ lɛ́ɛ, é gbɛ́ kpo to nǔ mɛ wɛ zɔ́n bɔ yě sɔ́ nɔ xo Bíblu. É ka nɔ jɔ ɖó ya mǐtɔn ɖé lɛ́ɛ nɔ dó afɔ gbě, cóbɔ yě nɔ ɖɔ vodún nunu, Bíblu xixo sín xó yá, bɔ yě sɔ́ nɔ ɖó akɔ́nkpinkpan bó nɔ sín ayǐ to vodún xo kan jí bó nɔ ɖɔ yě ná xo, yě ná nu vodún, yě ná xo Bíblu ma, mǐ nɔ mɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn. Énɛ́ wú ɔ́, ma dó hwɛ mɛɖé, amɔ̌ é mǐ ɖɔ xó lɔ bɔ mɛɖé ɖu ko sɔ́ ná bo kpɔ́n, é ná mɔ ɖɔ émí to faute mɛ. Ɖó nyɔ̌nu mɛ si wá dè we bɔ a nyí nǔwatɔ́ kabǐ alɔkpa ɖěvo lé, bó ka tínmɛ ná we ɖɔ émí dó afɔ gbě. Émí wá to dídí nǔ émí ná dó nu vodún. Bɔ ya nɔ te ɖó lě bó ɖɔ émí ɖó nǔ bɔ é ná nu vodún. Títán mɛ lɔ hu éɖée. Mɛ e nɔ te bó ba yi nǔ nyɔ̌nu ná dó nu vodún ɖó é ko tlɔ́n xwé lɔ sín ali jí. Kplɔ́n nú é ɖɔ ní gbɔ gbé asú bó tlɔ́n flɛ́n bó. Mɛ lɔ wa nǔ dó éɖée. Mɛ e wa nɛ́ lɔ é dó jɛ vodúnnú gbé wɔ wa nǔ dó éɖée. Torí nyɔ̌nu si súnnu ɖiɛ lɔ, nyɛ mɔ awútu, bó nyɛ ɖɔ danger wá. Mɛ e zɔ́n bɔ é dó mɔ awútu lɔ, mɛ e wa ná mɛ bó ná mɛ akɔ́nkpinkpan. Gbɔngbɛ lɔ ma yé mi sí. Bɔ mǐ ná tínmɛ ná nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖɔ nyɛ awu a dó afɔ gbě, bó nu vodún. Ayɔ nɛ́ nɔ dó lǒ lé ɖɔ ọjọ́ tí ọmọdé bá mulẹ̀ lọmọdé mọ̀. Yě ɖɔ gbengbe yɔkpɔ́vú nu alɛ, gbe lɔ gbe wɛ é nɔ nywɛ́, azǎn gbe ná bu alɛ te é nɔ nywɛ́. Nyɛ a nu vodún, bó sɔ́ yi xo Bíblu, a sɔgbe asi ba kɔ́ dó yonu wɛ mɔ. É wɛ é ɖe nu ló, nyí vodún lɔ ma xo avun towe gbe, é ka ná wa nǔ xɛ ján wɛ hwɛ kpó nyi dó tlɔ́n ayǐgba yi. É to mɔ̌. A, é ma gblé kpɔ́n. Mɛ ce xɔ́ntɔn yɛyikpótín EAC TV Bénin sín mɛ lɛ́ɛ, xó lɔ lɛ́ɛ ní mǐ ko to sise lɛ́ɛ mɔ ɖó hwɛndo mɛ ná fá, é ná sɔ́n zǐnzán he ba sí súnnu, he ba sí asú kpódó asi kpó go. Mɛ ce Kosílátɛ, un já kan xó ɖokpó byɔ́. Ní ɖɔ vodún nunu sín gan ka wá xo, tito ɖě tɛ́ lɛ́ɛ wɛ yě nɔ zé dó te to hwɛndo ɖokpó ɖokpó mɛ, bó dó nɔ wá nyí nǔ mɔ̌hunkɔtɔn basitɔ́? Nyɛ ɖɔ nyí vodún nunu sín gan xo flɛ́n din ɖi lě mi kanbyɔ́ gbɔn. Nǔ nukɔntɔn títán mɛxó lɛ́ɛ hwenu, yě mlɔ́ ɖɔ ná nyɔ̌nu ɖɔ é jló ná nu vodún. Ní gba yi hɔn kpé. Mɔ afɔ́nnu zɛ̌n fɔ́n tɛɛn, yě ná yi fɔ́n yě mɛ kpó. Nyí a ba yi nukúnmɛ agbé asú n'i. Amɔ̌ égbé din mǐ lɛ́ɛ ná ɖɔ ná asi mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ é jló ná nu vodún azǎn tɔn gbe ó. Famille ce lɛ́ɛ wɛ ylɔ́ mì din bó ɖɔ mǐ jló ná nu vodún azǎn tɔn. Ɖó je t'aime lɔ wɛ zɔ́n wa. É ma jló ná gbé asi étɔn. Bɔ ya nyɔ̌nu wɛ nyí mɛ e nɔ kpé nukún xɔ mɛ go. Òvǐ ná yi wǐ ɔ́ mɛ, òvǐ ná ba yi lě, wú ɔ́ sú asú lɔ ná ɖu nǔ, òvǐ lɔ wɛ, nyɔ̌nu lɔ wɛ. Bɔ nɛ̌ é ná wa gbɔn din bɔ nyɔ̌nu énɛ́ ná yi nu vodún bó ná gbɛ́ wú ɔ́, fítɛ́ é ná bɛ́ sɔ́n? Mɛxó lɛ́ɛ ma nɛ gbɔn mɔ̌ nɛ́ agbé asú agbɛ́ ná ɖě we mɔ̌ nyí aɖǐɖɔ nɔ wɛ ná wlé bó ná aɖǐɖɔ étɔn, bó dó mɔ nǔ e lɔ zán vɛ̌go kan lɔ zán kpɛɖé. É ma xó ɖé ná ɖó vɛ̌go kan lɔ sín okan xo nya mǐ te ɖó nyí ɖɔ jijɔ wɔ te nya wɛ nǔ e kpo lɛ́ɛ é ná wá ma mɔ. Baba ce Kosílátɛ, ɖi ɖɔ fí e mǐ to nǔwiwa mǐtɔn hɛn jɛ é ma sɔ́ to hwihwe gba. Xó tɛ́ mǐ ɖó bó ná ɖɔ ná asú to súnnu mɛ, to asi mɛ, kplá ɖó ná afɔ dó gbě sín xó énɛ́? Xó lě ná ɖɔ yǐsenɔ lɛ́ɛ ma gblé xomɛ. Parce que nyí yě kpɔ́n Bíblu mɛ, Bíblu ɖɔ mi xwlé ná kɔ́mɛnu mitɔn lɛ́ɛ. Ça veut dire mi ɖó ná nɔ xwlé ná miɖée. Wú wɛ zɔ́n ɖɔ é ná sɔ́ ta yǐsenɔ lɛ́ɛ kpɛɖé. Mɛ e nɔ yí Mawu se bó nɔ gbɛ́ hwɛndo mɛ xó, kabǐ bó nɔ hɛn hwɛndo mɛ sín nɛ́, bó nɔ lílɛ́ aɖɔkpa lɛ́ɛ flɛ́n bɔ é nɔ vɛdó ɖɔ émí to nǔ wa dó hwɛndo lɔ wú ɔ́ lé nú wa wɛ é te mɔ. Donc mǐ ná to nǔ kplɔ́n mɛ lɛ́ɛ ɖɔ nǔ e mǐ ylɔ́ ɖɔ hwɛndo, mɛ kpó sín nǔ wɛ. Bɔ nyɛ ɖɔ nyí mǐ ná jlá hwɛndo ɖó, nyɛ, yɛ, mɛ ɖě, mǐ ɖó ná nɔ dó wɛn xlá mǐɖée, bó ná nɔ ba yi kplí to hwɛndo mɛ, bɔ nǔ e to do jɛ to mɛ ɖokpó ɖokpó sín agblo mɛ lɛ́ɛ wú jí wɛ è nɔ to xó ɖɔ dó káká vodún nunu sín xó é dó nɔ wá byɔ́ mɛ. Donc mɛ lɛ́ɛ to gbéjí, bɔ a to fí tɛnmɛ tɛnmɛ bɔ a ma sɛkpɔ́ hwɛndo, nyɛ ɖɔ xwe ɖokpó wɛ a ɖó ná nɔ ba yi fɔ, bó ná nɔ wá hwɛndo towe mɛ. Mɛ ɖé lɛ́ɛ nɔ ɖi bǔ sí hwɛndo ma zɛ gbɔn flɛ́n wa. Amɔ̌ hwɛndo lɔ ba yi nécessaire. Ló nyí a to flɛ́n byɔ́, nyɔ̌nu nɔ ná nywɛ́ ɖɔ mǐ ɖó su, é nɔ cí gbɔn ɖé, é nɔ yi gbɔn ɖé. Xó lɛ́ɛ bǐ ná dó jlɔ́. Mɛ ɖé lɛ́ɛ ka tíin ma to nǔwiwa e ba sí Afɔdógbe sín xó mɛ, bɔ nyí ɖɔ xwégán lɔ ma, yě ma ɖó kplé bó ɖɔ yě ná nu vodún. Yě lɛ́ɛ sú asú kpó asi kpó, asú nɔ wá tɔ́n ná lě có bó sɔ́ nɔ ɖɔ asi émí lɛ́ɛ tɔn ná. Súnnu e ba yé nɛ ma gblé hwɛ ɖé ya mɔ, ló mǐ ɖɔ xó dó lǒ sín xó jí din ɖ'ayǐ. Bǔ nya yɛ mɔ. Dɔ̌n é mɔ ɖɔ dɔ̌n lɔ dindɛn wɛ zɔ́n é ka yi xa nɛ ɖe, amɔ̌ nyɛ ma kplɔ́n mɛ lě ɖɔ ní ba yi gbɔn mɔ̌ ǎ mɔ. Énɛ́ mɛ ce xɔ́ntɔn, mɛ yɛyíkpótínkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, EAC TV Bénin sín mɛ lɛ́ɛ, mǐ ɖɔ nǔ dó mi ɖɔ nǔwiwa mǐtɔn mǐ ɖibla hɛn wá vivɔnu. Égbé sín azǎn jí bé mǐ ná nywɛ́ ɖɔ Afɔdógbe sín xó wɛ mǐ hɛn wá, ɖó hwɛndo mɛ ɖó ná fá dandan. Ní ɖɔ hwɛndo mɛ ka ná fá, é tó asú kpódó asi kpó sín cɛ́ncɛ́n. Bɔ mǐ yí jǒnɔ ná mi bɔ yě ɖɔ xó dó nǔwiwa énɛ́ jí. Xó lě yě ka ɖɔ káká yi ɖó nɛ́. Babá ce, cóbɔ mǐ ná ɖɔ ó ɖabɔ ná mǐɖée lɛ́ɛ, yě ná bɔ yěɖée lɛ́ɛ dó xlɛ́ mi, bɔ mǐ ná se nyǐkɔ yětɔn. Bɛ̌sú Mɛtɔ́hun sín vǐ Suɛn wú wɛ nɔ nyí, bɔ wǎnyínámɛtɔ́ lɛ́ɛ nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Kosílátɛ. É ná cɛ ná mi bó cɛ ná nyɛ sú. Nyɔ̌nu kú ma hu mǐ. Ɖagbe ná kɔn dó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ jí. Ɖagbe ná kɔn dó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ jí, mi mɛ to mǐ kpɔ́n to gǎn éhé mɛ, ɖagbe ná sɔ́ nyí mi lɛ́ɛ sú tɔn. Victor Gbagu, Docteur GG wɛ nɔ nǔwiwa lɔ kɔn, bó ba sí ɖě jɛ ɖó azǎn 8 gbe, mǐ ná sɔ́ kpé to Jiwheyɛwhe sín nyǐkɔ mɛ. Mǐ yi bó wá.